Tuh datang sini mau marah-marah sama ini pegawai semua ini. Cucu saya nangis, dibikin ini sama. Kenapa ini bocah nangis begini? Ya. Mau diacak-acak. Iya, tadi kecapnya dipelepetin ke meja, Be. Namanya juga anak-anak, bocah lu kayak kagak ngerasain aja bocah. Bener, Bang. Udah nggak apa-apa, nggak apa-apa. Eh, Salim, sama Engkong. Aduh, sering-sering dong mari. Iya, Bang. Nanti kalau mau buka puasa kayak mau sahur, mari aja. Ada Pak Haji Udin. Oh, Pak Haji Udin, kenal saya. Kalian maaf. Ada aja Nelarojo. Bukan, jangan digangguin ini Umi Doni. Ya. Ntar dia ngamuk di sini gimana sih, Bang? Aduh, aduh. Ngaku janda. Allahu Akbar, sok tahu banget. Emang udah lama ngobrol tadi. Aduh, kacau nih urusannya. Ini yang kerja sini. Oh ini tuh ya. Iya, Neng. Jangan ganggu. Lagi bisnis. Nah, Oh, lagi bisnis. dia lagi cari tanah. Emang nyambung, emang nyambung. Nona nyambung ngomong sama So tau lu. tuh. Udah pakai ganti nama Pak Yanto. Dia budak. Jali, dia Jali bukan Pak Yanto. Jadi begini, kalau mau cari tanah kebetulan ada lihat bisnis kita apa aja. Diki, lu bosan, lu bosan, lu bosan. Udah. Lu bosan, sono menjeloni. Lalu bagaimana sih? Lu yang suruh bawa sono, ngapa jadi si budek yang bawa ke sono? Aduh. Panas banget ya iyalah. Aduh. Cing. Apaan sih lu emang cangcing-cangcing, gua celengan cangcing-cangcing. Asik. Alhamdulillah, akhir lu datang juga. Kalau kagak datang tambah stres gua. Dari tadi bawel banget nyuruh orang dateng. Setiap dateng mukanya stres mulu. Kalau datang kasih senyuman yang semilek dong yang bagus, jangan sampai pusing. Lu gak usah nyuruh-nyuruh encing gua senyum. Lu sendiri dong senyum dulu. Gua senyum aja dari tadi. Apa? Begini nih. Ini gua langsung the point saja. Tau nggak? Nih di sini nih urusannya jadi rancu, tau nggak? Lah iya. Bagaimana jadi rancu-rancu jadi bagaimana maksudnya? Nggak taunya dia ngamuk sama maknya. Waduh, datang kemari. Lah tahu-tahu maknya gini. Nama saya Miranda. Nyonya. Ya udah gue ikutin nyonya. Nyonya. Nah, mesen tuh makanan tuh 10 bungkus ikan. Oke, Wah, bagus lah begitu. Banyak berarti pembeli kita kan? Berarti dia Yang pelanggan. buntutnya yang kagak gue seneng apa? Bapak lu. Apa babe? Sama orang cakep nggak boleh nak jidat licin. Tahu-tahu dia bisnis tanah 10 hektar. Lah, Pergi dia mantok bring aja. jadi babe ngajak tuh perempuan pergi sekarang? Ya kan dia nanyain yang 10 hektar, bapak lu ngomong aja. Pergi dah, Ron. Neng Yati. Yati. Iya, Yati, Neng Yati kan? Bella. Bella. Siapa kita? Abis ngapain tadi? Keluar sama bos Babe. Bos Babe. Babe. Peci, budeg, Babe, bos, duduk. Yanto. Itu mah si Jali. Yanto ngarang nih. Tadi kebetulan abis ngapain sih jalan keluar sama Babe? Oh, abis bisnis dong. Jual beli tanah kali? Iya bener banget, kau tahu sih. Wah, kalau gitu mah jual beli tanah mah, saya mah kecipretan lah kalau gitu mah. Udah pasti gede nih, duitnya. Tanahnya nih. Buat kamu deh, saya banyak tanah di rumah. Makasih banyak ya. Emang udah jarang saya makan tanah lempung. Kalau babe yang ikut sama dia. Nah, ini dia jenisnya. Ini orangnya. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Oh, Thank iya, you. silakan duduk. Nyonya maunya dipanggil nyonya ini. Nyonya. Yuk, panas aja buah-buah lu ngikut dia. Lino bocah bening banget. Nah ini dianya, silakan. Bu Yung. Mira sabar, Bawaannya mau kemari. Oh, ini dia mesen nih, dia mesen. Mesen 10. Oh iya. Ini pesanannya nyonya. Ini buat siapa nih? Lah, kan siapa aja orang buat nyonya pakai nanya buat siapa? Lah, kan nyonya sendiri yang mesen, malah 10 dia baru datang juga. Lagi mana sih? Saya nggak suka ikan loh, apalagi pedes. Lah kagak mesen ikan ya kena makan, mesen ikan, kagak duit mesen. Ya udah, saya minta maaf kalau soal makanan nggak ngapa-ngapa dah. Nih sekarang saya mau nanya nyonya, saya mau nanya. Tadi saya dengar katanya nyonya pergi sama babe. Kalau boleh tahu pergi kemana? Tunggu. Ini apa-apaan ya? Tadi saya di depan ditanyain sama Babe, sekarang sama Babe lagi. Saya sama Babe ada apa coba? Aduh, bagaimana Nggak ada ceritanya? apa-apa. Ini gimana sih? Lah, Tempat gimana? apa coba ini nggak nyambung banget? Lah, siapa yang kagak nyambung? Situ yang kagak nyambung nih mantau Ah, sama Babe. gimana sih? Saya nggak pesen dipakai ini. Gimana sih? Tadi Kan abang saya Babe pergi dijual. sama situ katanya. Saya tuh nggak pergi sama Babe. Babe siapa sih nggak kenal sama Babe? Ada orang tuh. Tuh. Siang Bapak. Siang Mas, ada apa ya? Bapak pernah lihat orang ini? Bentar. Dik, tahu nggak kamu? Ini siapa? Lah, itu di warung ini ngamuk-ngamuk. Cewek yang tadi ngamuk-ngamuk ini inside of the restaurant of inside. Ya Mas, di restoran Inside ya. Maksudnya di dalam restoran ada ini Ada saya di lihat. restoran. Di dalam, Pak. Sekarang, Iya, iya. sekarang. Terima kasih ya, Pak ya. Iya, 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 iya. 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 Ini berdua lagi gimana nih jadinya ini tempat apaan sih pada nggak nyambung ini nggak nyambung ini nggak nyambung ini nggak nyambung ini nggak nyambung juga. Aduh gimana nih? Sabar, sabar, sabar. Jangan pegang dong, touch me, don't touch me. Bagaimana nih? Ntar dulu. Ayo kita ke kebun binatang. Mau nggak? Gua ada yang kebun binatang. Kebun binatang. Mas, maaf, ini dari mana ini? Maaf ibu dan bapak-bapak, sebenarnya Tuti ini pasien kami kabur dari rumah sakit. Gua kagak jadi, gua Kami kagak mau jadi. bawa Tuti Wah, pulang. CCG ini. Cakep-cakep gila. Ada apa lagi? Apa lagi nih sedikit? Ini saya dikasih sama Yati. Yati, Miranda, Cinta. Wah. Namanya ganti tiap menit. Ya udah Pak, mendingan bawa aja deh ini kayaknya udah bikin kecoh. Pak, Udah bawa aja, tolong dibawa, bawa aja, bawa aja. Eh, Diki. Bawa, bantu dibawa. Dasar, udah bawa, Pak. Mau sama monyet. Oh, dasar lo. Cing, yang cakep, yang botoh, yang paling imut, yang gak nahan, bibirnya embut-embutan. Maksudnya cakepnya. Yang cakep, yang baik hati, yang suka menabung. Amin. Cing, makanya lain kali kalau nerima yang namanya pengunjung, mesti baik, mesti ramah, hati-hati, jangan cuma ngeliat tampangnya doang, cakep nggak taunya ujung-ujungnya gila. Terus aja kalau gue mau teliti. Nah ini dia kagak boleh ngeliat jidat-jijin. Dia mau demenin tadi tuh sebenarnya. Emang iya. Ngomongin orang gila, yang jadi orang gila. Apa? Kalau kita masuk kamar orang, udah biar aja jadi gila. Ya aja Lu gila. digebukin sama orang mau lu. Jadi nggak harus gua doang. Diam lu ah. Apa sih? Siapa? Si Yuna. Angkat aja besok. Eh, Yuna, sini gua angkat. Besok. Angkat besok. Kaget banget lu. Emang angkat apa sih? Emang begitu handphonenya? Cap gebrak. Halo, Yun. Udah di jalan belum yuk? Penari latarnya udah dateng nih. Ya Allah, iya bentaran gua napas dulu. Ya Allah, napas aja nendut-ndutan disuruh cepet-cepet. Udah tungguin ntar gua ke situ dah. Dah. Begitu, lu ada acara apaan sih yuk? Itu biasa, Po. Biasa kalau misalnya kita dapet job dari orang gak jelas nih, kayak yang di sebelah nih, temennya dia biasa. Bawel banget mulutnya. Mulut mah saya rasa nggak ada satu tuh. Nggak tahu. Ribet Yaudah. banget saya diteleponin mulu. Ya nggak apa-apa, lu jalan ke sono dah. Yang penting sukses, lu berhasil Amin. ya. Acara ulang tahun itu juga. Aduh, ntar pulangnya bayar besek ya? Iya. Hah? Pesek. Besek. Silakan, Wak. Ini lu, Bu, restorannya. Oma, tadi Doni dibikin nangis sama orang yang ada di restoran ini. Sudah, biar Oma ke dalam. Pak Anwar, tunggu di sini ya. Baik, Bu. Saya mau ke dalam dulu. Iya, baik, Bu. Silakan. Oma, tadi Om itu yang bikin Doni nangis. Benar, kalian mencuci saya menangis. Hah? Enggak. Justru dia belepotin kecap di meja, jadi saya larang, dia malah nangis ya. Raya. Iya, tadi gitu ngepeperin kecap gitu, Bu. Permisi nyonya. Ada apa nih ya? Pokoknya saya tidak mau tahu. Kenapa kalian membuat cucu saya menangis? Begini nyonya, maaf ya. Ini Doni ngacak-ngacak di sini nyonya. Biasa itu anak kecil kalau nangis. Iya ngerti. Saya ingin ketemu dengan orang yang punya kafe ini. Maaf nyonya, sabar nyonya. Saya nggak bermaksud buat Doni nangis gitu minta nyonya. maaf ya, Bu, ya. Iya, minta maaf ya. Cep. Ada apa nih? Hah? Ada apa ribut-ribut begini nih? Ah? Hah? Bang, Bang Jali. Ah, saya yang punya warung di sini. Saya Nur. Nur. Iya. Waduh, gua kira siapa? Apa? Waduh, udah lama bener ya. Aduh, ini si Nur namanya. Ini mantan gua dulu, lagi muda. Ya, ilah. Si teman sekolah. Abang bisa aja. Ada apa nih, ada apa nih? Ini bang, tadinya Nur tuh datang sini mau marah-marah sama ini pegawai semua ini. Cucu saya nangis, dibikin ini sama Kenapa ini bocah nangis begini? Ya. Mau diacak-acak. Iya tadi kecapnya dipelepetin ke meja, Be. Namanya juga anak-anak, bocah lu kayak kagak ngerasain aja bocah. Bener bang. Udah nggak apa-apa, nggak apa-apa. Salim sama Bang. Aduh, sering-sering dong mari. Iya, Bang. Nanti kalau mau buka puasa kayak mau sahur, mari aja. Bang, ini kartu nama Aye. Nanti telepon-teleponan. Iya. Yuk bang, pulang dulu ya bang. Iya. Apa itu? Anak-anak lu dengerin gua mau ngomong. Iya. Tadi siap. Dari Jangan tadi juga. sampai terulang lagi terjadi seperti tadi. Denger nggak lu? Iya. Ini tadi juga dengeran. Maksud gua mau ngomong begini, kita sebagaimana pelayan, pembeli itu seperti bos kita. Kita harus layanin yang sebenar-benarnya. Tidak terkecuali siapapun yang mau gede, mau kecil, mau kelihatannya orang susah, mau orang kaya, kita harus layanin. Pembeli adalah raja. Apaan lu? Pembeli adalah raja. Udah dia salah. Hah? Pembeli itu sebagaimana raja. Lah, tadi kan lu ngomong begitu, Kita harus Ngasno. layanin sebenar-benarnya. Lu anak kecil si Doni, untung lu nggak pukulin, lu nggak apa. Kalau pukulin gua sampai malu gua itu. Siapa yang mukulin bang? Ada juga dia yang ngacak-ngacak di sini. Si Doni itu eyangnya itu dulu lagi masih muda tuh bekas pacar gua. Oh, pantas. Terus kalau si Doni cucunya gitu terus abang jadi belain dia gitu. Cucunya umpamanya dia marah-marah begitu terus dia marah kan gua jadi malu. Apa? Malu. Ini jadi gimana maksudnya abang? Jangan sampai terulang lagi ya. Agak. Enggak lah. Soalnya siapa tahu gua nanti deket lagi sama eyang. Oh.